Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Ilsan Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi n wass n ttlata, 21 furar 2023. Mačči s lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ isallen-agi, xas akka ttezmumugeɣ, ttaḍsaɣ. Lḥaqiqa, s yiwen wul ẓẓayen ara d-awiɣ tadwilt-akini, imi i tikkelt nniḍen nwala amek tarbaɛt i tḥemmlem, i nḥemmel, i nettabaɛ diɣenni, ladɣa s l'émission-akini, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, i yéliminin di la coupe, di teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, télimini di yiwet n temlilit i d-iḍran di Ɛin Defla, zdat terbaɛt n Lexmis Melyana, umi qqaren Safa Xmis Football Club, quelque chose akkagi. Donc, texṣer sin yiswiyen ɣer ulac zdat terbaɛt-akini. Télimini la JSK, tesɛa la seule occasion i ma tili ad tawi taqbuct n ddabex uḍar useggas-akini n tmurt n Lezzayer, bac ad tgaranti tikini-ines di les compétitions africaines, et ben, télimini di les 16e de finale. Malheureusement, hata amek i d-teḍra temlilit-akini, ayen d-yerran lwelha diɣenni, ayen igin teɛǧeb, nwala asleɣmay Milud Ḥemdi ibeddel udem i terbaɛt complètement, ur neẓri ara d acu i d lmeɛna-s, acu ɣef i ibeddel akkenni tarbaɛt par rapport ɣer Lwidad n Casablanca, anda terbeḥ. Ad nuɣal ɣur-s tura, ad d-nesken kan une fiche technique n wa i d-yekkan akkit, umbeɛd ad nuɣal ad nwalim amek gar terbaɛt iɛeddan i irebḥen zdat Lwidad Casablanca d tin n wass-akini, d yiwen n wudem yemxalafen complètement. D lewhayem acu ɣef yexdem akkagi Mass Milud Ḥemdi, bla ccek mbeɛd ad d-yawi awal ɣef wayakini, ad d-yessefhem. Mais pour le moment, ad nwali la fiche technique anwi d-yekkan, d Sidi Ṣaleḥ Gemrud, Ṣalḥi, Ṭaleḥ, Ben Zayed, Weld Ḥemmu, Buxencuc, Ɛlili, Zerdum, Watara akked Buɛaliya. Les remplaçants, wid i d-ikecmen, yekcem-d Suyad, Suyad deg umkan n Ṭaleḥ, Ben Yusef deg umkan n Weld Ḥemmu akked Mwaki deg umkan n Watara di dqiqa tis 46. Lmeɛna c'est la deuxième mi-temps. Lweqt i Gennina yekcem-d deg umkan n Gemrud di dqiqa tis 64, ma d Bumecra yekcem-d deg umkan n Zerdum di dqiqa tis 74. Voilà donc d acu d terbaɛt i yuraren ass-akini, teslam-d akk yismawen-nsen, ayen d-yerran lwelha. Aṭas n yimyuraren i d-yekkan di Lwidad Casablanca tikkelt iɛeddan, kecmen directement deg uḥric amenzu. Tikkelt-akini deg uḥric wis sin i d-kecmen, d aya imahat i déséquilibrin tarbaɛt, ayen diɣen i d-yerran lwelha deg uḥric amenzu, d Buxencuc i yeṭṭfen le titre de le dossard de capitaine. D netta i d le capitaine n terbaɛt. Umbeɛd, bien sûr, ikcem-d Suyad. Ad nwali kan akken wen-nniɣ, snat trebbuyaɛ mxalafent complètement. Ass-akini contre Skaf, akka d-twalim di tama tazelmaḍt, Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Ṣalḥi, Ṭaleḥ, Ben Zayed, Weld Ḥemmu, Buxencuc, Ɛlili, Zerdum, Watara akked Buɛaliya. Deg temlilit iɛeddan, yekka-d Mejadel, Geṭṭal, Crayṭiya, Buḥekkak, ulac-iten akk wikini, ulac-iten ladɣa deg uḥric amenzu. Suyad, netta yellan d capitaine, Buxencuc yella tikkelt iɛeddan, yella ass-a, Weld Ḥemmu yekka-d di temlilit iɛeddan akked temlilit n wass-a, deg uḥric amenzu, xaṭer deg uḥric wis sin, llan wid i d-ikecmen, bien sûr. Ben Yusef, akka tettwalim, di Lwidad Casablanca yekka-d Ben Yusef, Gennina akked Mwaki, Zerdum, donc ḥaca Tarbaɛt iɛeddan d tin tura, d tid i d-tettwalim akka en blanc dihina, ḥaca Buxencuc, Weld Ḥemmu akked Zerdum i d-ikecmen deg uḥric amenzu. Acu ɣef i yexdem akkagi Milud Ḥemdi? Imahat d aya i yesxeṣren tarbaɛt n la JSK, imahat d aya i yeliminin la JSK. Tura, pour le moment, ulac, ur nwala ara akka la réaction n Milud Ḥemdi, ma yella-d kra, ur tbiɛeɣ ara, ass-akini rziɣ ɣer Lezzayer, donc wwḍeɣ-d cwiya en retard, bac qeɛdeɣ-d akkit l'émission, am tura heggaɣ-tt-id akkagi kra les renseignements sya u sya, ad ten-id-twalim akkit. Donc, nwala, ur nwala ara mazal la réaction n Milud Ḥemdi, ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Donc, la JSK télimini di terbaɛt, télimini-tt SCAF n Xmis Melyana i iɛeddan, donc, ɣer les huitièmes de finale, lweqt ideg la JSK télimini, tura ad tkunsunṭri kan balak la relégation ur ilaq ara ad teḍru. Ad d-nawi kan awal diɣenni, tura akkagi ḥaca setta trebbuyaɛ la Ligue 1 i d-mazal di temzizzelt akini n teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Mazal CRB, Cclef, le PAC, Paradou, Magra, Xencla akked la JS Saoura. Tirebbuyaɛ i yeliminin merra, Lbeyyeḍ, l'USMA, JSK, Celɣum Lɛid, CSC Constantine, l'Entente n Sṭif, l'US Biskra, Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya Wehran akked Larebɛa. Donc, tikini éliminint aṭas n trebbuyaɛ, mačči ḥaca la JSK. Donc, éliminint di la coupe, akka tettwalim, 10 éliminés, 10 la Ligue 1 éliminés di les 16e de finale. Llant tid yéliminin i les 32e de finale, llant tid yéliminin akka am la JSK i les 16e de finale. D lewhayem amek i d-iḍerru wayakini. C'est vrai, tella une instabilité di trebbuyaɛ. Lmuludya Wehran attan deg uɣeblan imeqqranen ɣef yidrimen n les joueurs. Sṭif diɣen yesɛa iɛekkiren, même CRB ttbeddilen ayen, mais nettat au moins teḍmen amkan-is, attan deg umkan amenzu, tilɣuɣa. Donc nettat ulac aɣbel. Lmuludya n Lezzayer diɣen tesɛa kra iɣeblan, xas yeɛni atan asleɣmay-ines yekkat lmeǧhud bac ad tt-id-yerr ar ubrid iqeɛden. Donc voilà, 10 trebbuyaɛ la Ligue 1 éliminés i les 16e de finale. Lweqt ideg mazal-d ḥaca setta, CRB, Cclef, Paradou, Magra, Xencla akked la JS Saoura. Voilà d acu ara d-nini. La JSK tura, bien sûr, ilaq ad tkunsunṭri surtout ɣef ayen i d-iteddun, ɣef Vita Club i ɣur ara terzu, akken teẓram, ilaq ad terzu ar dihina bac ad turar d Vita Club, d yiwet temlilit ara d-yilin ass n ssebt ɣef ssaɛtin uzal, donc à 14 heures, di Brazzaville, deg unnar iwumi qqaren Alphonse Massamba. Donc voilà, mačči ḥaca nettat, aṭas n trebbuyaɛ nniḍen diɣenni, CRB akked l'USMA ara yuraren ass n lǧemɛa, ad urarent, CRB ad turar ass n lǧemɛa, nettat d Lmerrix Ssudani, di la Ligue des Champions, ma la Coupe de la CAF, l'USMA ad turar nettat akked terbaɛt n Gallants n l'Afrique du Sud ass n lḥedd. Voilà d acu ara d-nini ass-akini ɣef wayakini, la coupe, donc la JSK éliminée. Mebla ccek, c'est un élément de plus, la crise i tekcem la JSK, la gestion, la direction actuelle, ur tefliḥ ara, ur teffiɣ ara ɣer ubrid lɛali. L'instabilité, les entraîneurs, twalam, iruḥ Sṭembuli, iruḥ José Riga, iruḥ José Riga, iruḥ-d Swayeḥ, mbeɛd Swayeḥ, yeɛni, atan iruḥ-d Ḥemdi, iruḥ-d Ɛemrani. L'instabilité, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ l'équipe, u diɣen imyuraren ttbeddilen, awi-d ajewwer, serreḥ i ujewwer, selɛeb ajewwer, err-it à la réserve, nwala Uqasi diɣen ur d-iban ara, d acu-t uɣbel-nni nniḍen diɣen ara yesɛu umyurar akka am Uqasi, quand même, yeqdec di la JSK, yeqdec, yexdem lmeǧhud-is, voilà. Donc, c'est l'instabilité yessawḍen akk tarwa-yakini. Ttraǧu Mobilis ma yella dɣa ad d-tekcem ɣer terbaɛt n la JSK, mazal ar tura ulac acu d-yeffɣen s wudem unṣib. Nettraǧu imahat ad d-ibin kra gar-aneɣ kra n wussan. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Bien sûr, tanonsi-d la Ligue de football professionnel, kra n temliliyin ara d-yilin akka ar zdat. Tamezwarut, match retard gar la JSK akked Cclef, ad d-yili ass n 2 meɣres, daki deg unnar umenzu n novembre ɣef 3 n tmeddit. Umbeɛd ad d-ilint les 19e et 20e journée, ad d-ilint di 10, 12 meɣres, neɣ 17, 18 meɣres. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef waya. Ayen yessefraḥen, bien sûr, d tarbaɛt n Uqbu, i mazal-itt di la compétition, donc tettkemmil nettat, bien sûr, timlilit-ines taneggarut akked Lwidad n Msila, terbeḥ-itt 8 iswiyen ɣer ulac. Tarbaɛt n Uqbu ad turar ass n lǧemɛa-yakini, nettat akked Wlad Ǧellal deg Uqbu. Umbeɛd ad terzu ɣer Bgayet, anda ara turar la JSM Béjaïa, ass n ttlata i d-iteddun ɣef 3 n tmeddit. Ad smektiɣ kan belli Aqbu atnad deg umkan amenzu tilɣuɣa, donc, la Ligue Centre-Est, donc, voilà, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssekneɣ akkagi Aqbu, surfet-iyi. Balak ad nessali le classement. Voilà, timlilit taneggarut i terbeḥ 8 yiswiyen ɣer ulac. Donc, voilà, la 18e journée, donc, ad turar nettat akked, ad turar nettat, takini la 18e journée, les résultats, la journée. Donc, voilà, le classement n Uqbu, attah deg umkan amenzu s 43 tnuqiḍin, tettabaɛ-itt-id la JS Ǧiǧel s 40 tnuqiḍin, umbeɛd d Busɛada mi tebɛed mliḥ ɣef l'Olympique n Uqbu, am Busɛada, am l'US Berhum, akked Barika i yesɛan, akka tettwalim, 31, 30 akked 37 tnuqiḍin. Donc, Aqbu, ça va, tsellek iman-is, ncallah, imahat ad d-tali aseggas-agi, ma tebɣam ad d-twalim le classement général akkit trebbuyaɛ. Voilà, ata le classement, ma tebɣam ad t-id-twalim. Donc, l'Olympique n Uqbu attan deg umkan amezwaru, tewwi-d 45 n yiswiyen, wwin-as-id 10 yiswiyen. Donc, une très forte attaque, l'attaque-ines teǧhed, u i tama nniḍen, la défense-ines diɣenni teǧhed. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, nniɣ-awen rziɣ ar Lezzayer ass-akini. Donc, wwḍeɣ-d ɛyiɣ, mais akken il y a un match de coupe, ilaq ad d-nawi awal fell-as, ilaq ad t-id-nawi. Donc, atah newwi-d ayen nezmer ɣef temlilit-akini. Donc, la JSK, dɣa, la JSK texṣer zdat Skaf 2 yiswiyen ɣer ulac di Ɛin Defla, anda urarent les 16e de finale. Donc, télimini la JSK, télimini di teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Tura ad tt-yettraǧun, bien sûr, ilaq ad tsellek iman-is di la relégation. Tesɛa amkan diri-t, deg umkan wis 15, s 12 tneqqiḍin, wid yellan zdat-s déjà beɛden s tlata tneqqiḍin, rebɛa tneqqiḍin, ça va être difficile bac ad tuɣal la JSK, bac ad texdem leqdic lɛali. Voilà, d acu ara d-nini, c'est un peu triste pour la JSK. Ayen i s-id-iḍerrun akken, ur nebni ara fell-as, ur nebni ara akk fell-as, am kunwi, am nekni, nenwa imahat ad telḥu ciṭuḥ, ciṭuḥ ad d-tuɣal, taggara ur d-yelli walu, kullec ileḥḥu, ijebbed la JSK ɣer deffir, anwa ara nesseḍlem, anwa ara nuqem, ɛla kulli ḥal, les responsabilités banent. La responsable de la direction actuelle, elle est entière, elle est entière. D acu, bien sûr, diɣen yesɛa peut-être les circonstances atténuantes, lḥala n terbaɛt, amek i tt-id-tufa, amek diɣenni l'environnement en général, le football algérien, akkagi yexdem, meɛna yella-d ustehzi, le mercato ar tura, rebɛa imyuraren i d-wwin, mazal ur ten-kkalifyin ara. Milud Ḥemdi s yiman-is, ass-agi ur neẓra, nwala lestad amek i yettwaxdem, ur neẓra amek ara yekkuci akkenni, amek ara yesselḥu tarbaɛt i les conditions akken tidak-nni. Donc, voilà, ass-agi c'est un échec total. Éliminé la JSK deg teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. C'est triste, c'est malheureux. Meɛna, mačči ḥaca nettat i éliminin ɛla kulli ḥal. Mais ça n'excuse pas, ça n'excuse pas la JSK ad tt-élimini akka. Tura timlilit i d-itteddun d la Ligue des Champions. Neḍmeɛ imahat ad tsellek iman-is, ad tɛeddi ar zdat. La compétition africaine, ma yella ur tewwi ara la Ligue des Champions akini, ur tesik ara deg useggas i d-iteddun. Et c'est malheureux. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-akini ɣef wayen i d-yeḍran, l'élimination n la JSK. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.